Билигин Олимпийскай Риоҕа биһиги устар бөлөхпүт үлэлиир. Бу күннэргэ Бразилия киинин историятын, олоҕун-дьаһаҕын, дьонун-сэргэтин кытта эмиэ ыкса билсэр, үөрэтэр. Рио-де-Жанейроҕа олох таһыма араастаах уонна лаппа арахсыылаах буоларын микрорайоннара туоһулууллар. Саха суруналыыстара Россини диэн дьадаҥы араҥата олорор трущобаларын уонна кыахтаах дьон олохсуйбут Копакабананы тэҥнээтилэр. Степан Посельскай салгыыр. Биһиги билигин аатырбыт фавелларга Россия диэн райоҥҥа кэлэн турабыт. Манна биһиги олохторун-дьаһахтарын көрүөхпүт, уһулан көрүөхпүт. Оннуттан мототакси диэн өҥөнөн туһаммыт, туһанаммыт билигин үөһэ тахсыахпыт. Бу хайаҕа ыттан тахсар куорат района 19 үйэ бүтүүтүгэр үөскээбит. Манна куоракка көһөн киирбит олорон дьиэтэ суох дьон олохсуйан, билигин бу кыра райоҥҥа 100 тыһыынчаҕа тиийэ киһи олорор. Россия диэн Соҕуруу Америка саамай бөдөҥ трущобата буоларынан биллэр. Рио-де-Жанейро диэн олох контраст куорат көрөргүт курдук биһиги билигин биир саамай дьадаҥы райоҥҥа таххан тураммыт, Россия диэн райоҥҥа таххан тураммыт билигин көрөбүт. Бу биһиги лагуна, атырбыт лагуна, Рио-де-Жанейро олох эмиэ көстөн турар. Ол диэки бардаха Копакабана диэн атырбыт пляж бар. Оннуттан биир саамай эмиэ бай район буолар. Рио-де-Жанейроҕа маннык сүүстэн тахса фавела бар. Уопсайа дьадаҥылар оройуоннарыгар миллионтан тахса киһи олорор. Олимпиада кэмигэр сокуону кэһии элбэхтэ тахсыбытын туһунан истибит буолуохтааххыт. Уоруу, халааһын бу районнарга элбэхтэ буолар. Онон туристарга бу районнарга киирэргэ эмиэ сүбэлээбэттэр. Ол онтон баран көрүөххэйин хайдах эбитий? Россия куораты кытта тэҥҥэ төрүттэммит буолан куорат кииниттэн олус чугас турар. Аҕыйах мүнүүтэ мотоциклынан айаннаатахха Рио биир саамай биллэр районугар тиийэҕин. Биһи билигин Рио саамай дьадаҥы районуттан биир саамай баай оннуттан биллэр районугар барыахпыт Копакабанаҕа эмиэ бу мотоциклынан, мототаксинан барыахпыт, оннуттан баран иһэммит салгыы устуохпут. Sai da minha frente que eu quero passar. Pois o samba está animado. Биһиги билигин аатырбыт Копакабана пляжка кэлэн турабыт. Уопсайынан Рио-де-Жанейроҕа пляжтар усталара биэһэнтэн тахса километр буолар. Онон бүгүн көрөргө курдук халлааммыт сочото сөтүөлүүргэ табыгаһа суох. Инньэ гынан олохтоохтор, оннуттан туристар кэлэннэр манна пляһы көрөллөр, сынньаналлар, оннуттан загардыыллар. Бу эҥэргэ туристар сөбүлээн сылдьаллар, ол эрэн манна даҕаны сокуону кэһии күннэтэ тахсар. Пляжка элбэх дьон мустар сиригэр уорааһын түбэлтэтэ сотору-сотору тахсар. Ол да иһин бэрээдэги олохтуурга манна ханнык да олимпийскай оонньуулартан элбэх полицейскай ыҥырыллыбыт. Уопсай Рио оонньууларыгар 85 тыһыынча кэриҥэ ис дьыала уорганын үлэһитэ бэрээдэги хааччыйар. Аэропорт Якутск Чорон 21 век строительный рынок уонна Азия оҕолоро дирекциятын өҥөтүнэн оҥоһуллубут Олимпийскай куорат сонуннарын көтүппэккэ көрүҥ. Степан Посельскай, Радомир Томскай, Саха телевидениета, Бразилия.